mai Patricia Kaliati akala president wa UTM ma vice candidate secretary ndamene azilimbirana mipando osati mai Kaliati ndi mwini wake ndi general secretary muntu wayika zinthu muchimake. Hallelujah. Pemphero limasintha nyengo. Prayer change the situation. Prayer change the situation. Tiyandikire kwa Mulungu. Jacob chapter 4. Kuyambira ndime yoyamba akuti kodi zinkhondo zichokera kuti, kodi zolimbana zichokera kuti mwa inu. Paulo analembera mpingo wa ku Galatia chapter 4 ndime yoyamba kuti Galatia inu wopusa amene akuloza lindani ndifuna ndiphunzire pa inu munayamba bwino mukumaliza kuipa, munayamba ndi mzimu mukumalizira kuthupi. Akuyankhula po akukalipira mpingo wa Galatia. Nanunso mukufuna tikukalipireni. Ifeyo takuuzani kale zimene kumwamba kwa yankhula kuti Patricia Kaliati akale president, inu simukumva chimene kumwamba kwa yankhula. Simukumva ngakale pang'ono, simukumva amene mukuwapanga molalowo siye chipani. Ena ndi alendo mwamba, ena ndi alendo. Musalandire alendo chifukwa cha ndalama zawo. Anali kuti pamene Saulosi anali moyo, anali kuti ana a Mulungu lingalirani, anali kuti yawa, anali kuti anthu sakumva anthu. Ana a Mulungu tiyeni tipemphere moyandikira chifupi ndi Mulungu. Mulungu azadalitsa dziko lako, azadalitsa ministry yanu. Mulungu azadalitsa mabanja anu. Mulungu azadalitsa chilichonse chimene ukuchita chizakhala chodalitsika. Koma ndakuuza ni pemphero loyamba ndi pemphero lakulapa. La namba 2 utakupempha chilichonse pamakhalanso ndi mapemphero amayamiko. Kungomuyamika Mulungu chifukwa watipasa zabwino. Hallelujah. Kungomuyamika Mulungu ana anga. Kungomuyamika Yehova. Kungomuyamika Yehova. Ndima kudabwani ana Mulungu. Mumakonda kwambiri kuti ndizilowa pa TikTok each and every day. Koma mkono wa tipoti wachokera kuti. Ena ali ndi mkono wa tipoti. Tisamanene chabe ameni. Bandu ima ndisowa. Simunayambe mwatumiza ndalama zanu kuti ndizigula bandu, isungunula bandu. Koma utenga omene ndikulalikira umakusangalatsani. Woti inuyo muta kupita kumwamba, muta kusinthika. Izi sizosekesa ayi ndikunena chilungamo. Amene amakonda ulaliki wanga azitumisa bandu usapeza mwina ndata masiku 3 osalowapo pa TikTok. Amene ali ndi maso auzimu ayamba kutumisa bandu. Amene alibe maso auzimu sanga tumise bandu. Akuona ngati ndalama yache akutumisa muti, akulowesa muti mumadzi. Koma wosindikira Mulungu weni saika zangela tipoti pakupereka. Saika zangela tipoti. Ena anazipereka kuimika manja mumwamba kuti ife ditumiza apa etolomane pampamba pa akaunti ndawapasa akaunti. Sana tumize ngakale pang'ono ayika zangela tipoti adima business akugwira ntchito za boma
mulungu angakudaliseni bwanji, mulungu angakukwezeni bwanji. Ife tikuzipereka nsembe, tikupemphera moyandikira chifupi ndi mulungu. Mulungu dalisani Malawi, mulungu kumbukirani Malawi, mulungu masulani Malawi, mulungu chilisani Malawi, mulungu konderani Malawi, mulungu segulani mameja dozi msikola Malawi, mulungu tetezelani Malawi, mulungu samalirani Malawi. Timazipeleka each and every day. We sacrifice ourselves and bow our knees and start praying, asking God because of our country Malawi, and the whole country which is around Malawi. We bow our knees and start praying because of them. Tukuzipereka inu mukulepera kuzipereka. Ndalama zikupita ukagula zindioko kumahule, na mina libe Yesu zikagula mabomu uko, zikagula matenda akayakaya mumazembera zikazi anu kupita ndi akazi ena kumalochi apa mwamba gadabu mukazi wako sakuziwa koma mena kuziwa yeka ndi Yehova amene anakulenga iwe chifukwa diso lache limapenya ponse ponse. Tiyeni tizipemphera, tiyandikire kwa mulungu. Tiyeni tizipemphera, tiyandikire kwa ndani? Kwa mulungu. Ndipo mulungu azayandikira kwa inu. Okay. Chiphunzitso chosiriza chakupereka ndikupaseni machapter. Machitidwe antumwi chapter 10 ndime yoyamba. Panali munthu wina zina lache Kentulio Cornelio amapemphera kuyandikira chifupi nani? Ndi mulungu. Kentulio Cornelio anali komanda, mkulu wa makomanda asoja la gulu la Italia la Chiroma. Anali wolungama, amapemphera. Koma siku lina wopa mulungu yo Kentulio Cornelio chama filiko lokozuwa likupita ukapendeka, analandira mungelo akuti we Kentulio Cornelio, mapemphero ako ni za chifundo zako zinakwera zafika kumwamba, zakhala chikumbutso pamaso pandani? Pamaso pa mulungu. Mukani matumikila chuma chanu kwa situmikia mulungu, chumacho chimakhala chikumbutso pamaso pa mulungu kumwamba. Ndipo mulungu amasayina ya chisulo cha diamond. Mulungu amatumiza angelo, uyu wapereka 500,000 kwa mtumiki, sainani ndi peni ya chisulo cha diamond, mapepa lanso agolide. Ukapereka 500,000 amati abanda apereka 500,000 kwa Prophet Mwale, abanda apereka 600,000 kwa Prophet Kaunda, apiri apereka 400,000 kwa Prophet Habakuku, anabanda apereka 3 milioni kwa Apostle Ndovi wa Living Water. Kumwamba kumasainira kupasa atumiki chuma chako, sitima pasa amene mumapemphera nawo woka ai. Ine kupeleka chuma changa chimene anthu andidalisa ndimapeleka kwa zibusa amipingo yosiyana-siyana. Ndine mubusa wa Pentecost Assemblies of Malawi, Lilongwe Pentecostal Church Pawomu. Komanso ndimasogolera ministry imene ndine founder, imachedwa Prophetic Foundation Ministry upon Malawi, but this ministry is international ministry. I work with different dominion. Amene amaziwa mawu amulungu awa azakhala akusapota chuma chake kuchitoya mulungu. Genesis chapter 18 ndime yoyamba, pamene Abraham analandira angelo atatu kuyimira Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Anawauza kuti tiyeni mukasambe mu miyendo. Atafika anaenda kuti khalani patenti apa mupumule, akazi anga akukonzereni mukate. Anapita kwa mkazi wache kuti utipase ufa mabeseni atatu.
nditu anakatenga so ndi mwana wa ng'ombe wonenepa ambuza wantchito kuti ipa nsanga atadya angelo zonona mikate ndi nyama. Ndi pamene mngelo wina woyimirira angelo amene anamuyendera Abrahamu anayimirira kuti mkazi wako Sara ali kuti, akuti ali kutenti, akuti tizabwera mwezi ngati omwewu chaka ngati chomwechi mkazi wako azakhala ndi mwana zina lache Isaac. Sara anayamba kuseka kutenda kuti anthu awa akutachabe nyama, akutachabe awa zimimba zamba kupotokola nyama simene adya ningabereke ine. Ndi pamene Mulungu ananena kuti iwe Sara ndi Abrahamu kodi chilipo chimene chimamulephera Mulungu? Zimene Mulungu analonjeza zinakwaniritsidwa ndendendendendendendende, anabereka mwana. Nanunso Mulungu akwanirise zinthu zanu ndendendendende, akwanirise land. Receive your destiny. Receive the covenant from God. Receive, you white men, receive right now. Receive right now. Receive right now. Receive right now. I pray and announce. Receive right now. Chimene Mulungu analonjeza pa iwe chikakwaniritsidwe. Receive right now. Like, share, allowing cameras, right.